Helo, noswaith dda, a chroeso i'n ffrwd fyw ni heno ar yr 30 diwrnod 30 awgrym Microsoft 365 hyd yn oed ydyn ni'n neud dros y mis o Ionawr a chydig bach i fewn i Chwefror. So croeso i bob un o'n chi sydd yn gwylio ni'n fyw a croeso hefyd i bob un o'n chi sydd yn gwylio recordiad o hwn. Mae awgrym heddiw am fod yn sydyn iawn, felly daliwch efo ni i weld sut ydych chi'n gallu tynnu dyblygebau o ddata o fewn Excel yn gyflym iawn. Felly bod rhywun wedi rhoi set o ddata i chi a ydych chi angen tynnu'r dyblygebau allan o data yna'n dibynnu ar ryw golof neu'n dibynnu ar yr cofnod i gyd. Felly sticiwch efo ni a nawn ni ddangos i chi sut ydych chi'n gallu gwneud hynna yn gyflym iawn a heb ddim poen yn Excel. OK, so heb gymryd dim mwy amser, dwi am rannu'n sgrin yn fan hyn. So dyma ni yn fan hyn. OK, reit, so da ni fewn yn Excel yn barod. Teclyn mae lot o bobl yn defnyddio yn aml iawn, a mae lot o bobl yn dadansoddi data o fewn Excel. Felly mae yna llwyth o bethau defnyddiol da ni'n gallu gwneud, ac yr un dwi am ddangos i chi heddiw ydy sut i dynnu dyblygebau yn hawdd allan o ddata. Felly, newch chi weld yma'n hyn bod fi efo tabl o ddata, efo chydig o wledydd, a efo'r prif ddinas hefyd mewn colofn arall. Felly, yn fan hyn, mae dynnu'ch sylw chi i dyblyg sydd yn fan hyn. So, da ni efo Chile a Santiago, a da ni efo Chile ddim yn gwybod yn fan hyn, yn y gwylod. So, mae hynna'n bwysig. So, cofiwch, mae dim ond un o hein, un o'r colofnau yma sydd yn debyg yn fan hyn. A wedyn, da ni hefyd efo Colombia yn fan hyn, a Bogota, a da ni hefyd efo Colombia a Bogota. So fel dwi'n deud, mae o'n bwysig cofio bod un o hein jyst efo un colofn sydd yn ddyblygeb, a mae un o hein sydd efo'r colofnau gyd sydd wedi dyblygebu yn y tabl. Gair da, dwi'n meddwl, dyblygebu hefyd. Reit, so os da ni'n mynd yn ôl i fyma, so be da ni eisiau gwneud ydy i ddweud y gwir, dwi eisiau tynnu'r data sydd wedi dyblygu allan o'r tabl yma, ac be dwi angen gwneud ydy wneud ddim syni chi, ond dwi angen mynd i'r tab data ar top sgrin yn fan yna. So mae'r Excel yma yn Gymraeg gen i. So data, ond dwi'n meddwl data ydi yn Saesneg hefyd. Felly mae hwnna'n ar y sryn peth. A wedyn, fyny yn y top yn fyma, mae gennych chi offer data. Ac un o'r opsiynau yn yr offer data ydy tynnu dyblygebau. Felly, sut da ni'n cychwyn defnyddio hwn? So, peth cyntaf da ni angen gwneud ydy dewis ein data. Felly, dwi jyst am roed yr llgoden yn rhywle yn fan hyn, a dwi am wneud Ctrl-A. So, hwnna ydy'r just y llwybr byr ar gyfer dewis bob peth. So, wneud hwnna ddewis y data yna i gyd. So, da chi'n gweld, wneud hwnna mond dewis y data i fyny at lle dos na ddim data yna. So mae hwnna i fi yn ddelfrydol yn fan hyn, oherwydd hwn di'r data da ni'n edrych arno fo. So Control again nes i ddefnyddio i gael y tabl yna. Dwi rwan am fynd i fyny i'r top yma, a dwi'n glicio ar y tynnu dyblygebau fel nes i sôn yn gynharach. So fel nes i ddangos yn gynharach. A wedyn, fel ydych chi'n gweld wedyn, da ni'n cael opsiwn wedyn o pa golofna da ni eisiau edrych arnyn nhw pen da ni sôn am y dyblygebau. Felly, i ddechrau fo, dwi jyst am adael hwn fel mae o, gan i weld be sy'n digwydd os da ni'n gadael bob un o'r colofnau yma wedi ticio. Jyst tynnu sylw chi, mae hwn yn rhoi opsiwn i chi, mae yna bennynau ar y data. Wel, os fysa ni wedi cynnwys yr teitl ar y colofnau yma yn yr dewis y data, fysa ni hefyd yn rhoi bod yna bennynau ar y data, oherwydd ella bod fi eisiau cadw dau opsiwn lle. Un efo'r teitl yr colofnau, ella bod yna un cofnod ddata i fewn y tabl yna, sydd efo'r un pethau. Bosib, ond mae hwnna jyst yn gadael fi dynnu'r pennynau yna allan o'r broses. OK, so dwi am adael yr 3 wedi ticio, a gan i weld beth sy'n digwydd. Cofiwch bod gen i un sydd wedi dyblygebu ar draws bob peth, a bod gen i un sydd wedi mond dyblygebu un colofn. So yna glicio ar iawn yn fan hyn. Reit, OK, mae wedi canfod, so na i just zoom i fewn, mae wedi canfod un gwerth dyblyg a wedi tynnu, a wedyn mae yna 3 ar 10 yn weddill. Felly, yr un mae wedi tynnu, so cofiwch oedd gen i Colombia yn fyma fel ail, so dwi'n gweld yma mae Chile dal yma, so oedd hwnna wedi dyblygebu, ond dio ddim wedi tynnu fo,
oherwydd oedd o'n edrych ar y 3 colofn efo gilydd. So mae wedi gadael Chile, ond oherwydd oedd Colombia wedi dyblygebu ar hyd y 3 colofn yna, so oedden ni wedi dewis y 3 colofn, mae o wedi tynnu hwnna o'r tabl i ni. So mae wedi tynnu'r kind of dyblygeb yna. OK, so be rwan, os da ni'n meddwl i ni'n hynna'n, wel, i ddweud y gwir, dwi'n misio 2 chili chwaith, so dwi ddim eisiau i hwnna ddod i fyny 2 waith. So bod y golofn yma ddim yr un beth, dwi dal eisiau tynnu yr cofnod yna o'r tabl. So sut na ni'n neud hyn? Reit. R'un peth eto, so Control A, a wedyn mae hwnna'n dewis yr data i gyd o fewn y tabl yna, lle bynnag ydych chi efo'r maws, wneith o fynd allan kind of o rownd y data yna gyd. A wedyn, da ni'n mynd yn ôl i fyny wedyn i tynnu dyblygebau. So, da ni efo'r 3 colofn yma, ond be da ni'n chwilio amdan yn fan hyn, dwi eisiau fod dynnu unrhyw beth sydd efo'r colofn gyntaf yr un peth. Felly, da ni'n mynd i dynnu colofn E, da ni'n mynd i dynnu colofn D, a dwi'n glicio ar iawn. Dyna ni, mae wedi tynnu 1 gwerth eto. So mae'n deitha fi bod wedi canfod 1 gwerth, a wedi dynnu fo, a mae yna 12 yn weddill. Felly, os dwi'n mynd yn ôl i'r tabl, newch chi weld rwan, dwi'n gobeithio, mae yna 1 chili yma'n hyn. A fel da chi'n gweld, does yna ddim chili arall, so mae wedi tynnu yr cofnod yna o'r gwylod, lle oedd hwnna'n deud chili, ond mae hwnna am bod oedden ni mond yn edrych ar y golofn gyntaf yna, ac am bod ni wedi dewis y tabl i gyd, mae wedi tynnu'r cofnod i gyd i ni, jyst am bod yn cychwyn efo chili. Felly, dyna ni y tip am heddiw. Dwi'n gobeithio bod hwnna'n ddefnyddiol i chi. Fel yn dweud, lot o bobl yn defnyddio Excel, lot o bobl yn defnyddio fe dadansoddi data, felly mae hwnna'n un o'r pethau mwyaf defnyddiol dwi'n ffeindio anyway, o ddydd i ddydd. Mae hwnna'n ofnadwy handi. Yn ymwedig os ydych chi'n cael data gen rhywun arall, ydych chi'n siŵr os oes yna dyblygebau yna, ydych chi'n medru rhedeg hwnna, checio fo i weld os di'n ffeindio rhywbeth, a wedyn wneith o adael chi wybod faint mae di ffeindio pan mae'n gorffen. OK, so just yn gyflym, dwi'n adael chi efo'n gwefan. A fel da ni'n deud, ewch draw i'r wefan i gael golwg. Mae yna fideos yna, mae yna blogs yna, ac na ni wneud siŵr bod ni'n... Mae yna links yna hefyd i'n cyfryngau cymdeithasol, felly bod chi'n gwybod pe mae pethau'n dod allan fel hyn, ac os da chi'n arwyddo fyny'r rhestr bostio, na ni'n gwneud siŵr bod chi'n cael gwybod pen mae pethau fel hyn yn dod allan gyda ni, a pen da ni'n gwneud y tips yma falle, a na ni'n gwneud siŵr bod ni'n gyrru chydig o bethau defnyddiol i chi yn fyna. OK, a wedyn just grŵp Facebook sydd gyda ni hefyd, so mae hwnna'n Your Illumino IT, a mae hwnna yn le i bobl ddod at gilydd, lle ydyn nhw siarad amdani sialensau technoleg, a bod pobl yn y grŵp yn gallu helpu gan gynnwys fi, dwi'n gobeithio, o bryd i'w gilydd. Felly, dewch i weld ni'n y grŵp na, gofynnwch eich cwestiynau, dechreuwch drafodaeth, dangoswch i bobl bethau eraill da chi'n neud sydd wedi bod yn ddyddiol ofnadwy i chi, a be am greu cymuned yna o kind of technoleg a gallu siarad am technoleg ac kind of wneud o weithio'n well i chi. OK, gret. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno heno, a na ni weld chi eto fory. OK, hwyl.